Halo, Teh. Lu di mana? Di rumah. Iya. Siapa? Oh, Pak Dewan mau datang. Lagi di tempat penyewaan tenda ini. Waduh, berarti saya harus nyiapin tenda dong nih. Gua ke rumahnya. Oke. Oke ya. Baik, Pak, baik, baik. Siap, siap, siap. Teh, lu nggak ke rumah RT Samit? Kayaknya sih dia tadi sewa tenda. Katanya sih mau kedatangan Dewan. Pak Dewan? Belum ada info ke saya. Nah iya, gue lihat sendiri dia lagi sewa tenda buat kedatangan Pak Dewan. Nah, kalau gitu mas saya harus siap-siap ini. Harus pakai jas dulu biar rapi ketemu Pak Dewan mah ya. Jadi tolong hubungin Pak RT Nai ya. Ya udah, sekalian nanti saya lihat kambing RT Nai. Wah, harus ngehubungin RT Jamal nih kalau gitu caranya mah. Biar dia pakai jas biar samaan ya sama kita. Allah kasih rezeki berlimpah. Nah, saya berikan lagi konsepnya, alhamdulillah dipakai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, Teh, lo malah ngurusin kambing, Teh. Emang apaan, Den? Lah, gue lihat tadi si RT aja sama RT Jamal pakai jas. Katanya sih mau ke RT Samit. Ada apaan ya? Lah, gua kagak dikasih tahu, Din. Katanya sih ada Pak Dewan. Pak Dewan. Pak Dewan datang kagak ngomong-ngomong. Lah, gua harus pakai baju apa ini ya? Bocah-bocah pada pakai jas, gua mana kagak punya lagi jas ini. Kalau mau pakai batik gua aja. Nah, boleh tuh, pinjam gua dah. Yaudah, ikut gua aja yuk. Ayo. Ini Pak Dewan mau datang deh. Mana Pak RW lagi keluar kota ini. Aduh, mudah-mudahan sih bener dah. Kita siap-siap dulu yang penting mah ya. Lagi ngapain, Dek? Mau kemana, Tete? Pak RT mau tugas dulu ya. Main-main yang bener-bener ya. Udah siap, Cang? Wah, aneh mah beres. Oh, Ya kan, iya, udah iya, pakai iya. jas tuh. Ayo, Cang. RT beres ya nggak? RT beres. Ini Cang, nanti nih siang kalau kita ketemu Pak Dewan, kita ngomongin aspirasi masalah got sama pengaspalan, Cang. Mas kawinnya itu, Cang. Is, oh, mas kawin aspirasi. Kalau masalah aspirasi mah aneh kagak ngerti itu, Cang. Aneh mah taunya mas kawin, Cang. Ya udah yang penting mah apa? Yang penting mah cair, Cang. Beres. Beres, beres ya. Ya udah, ya, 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 ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, lo masih bawa golok aja, Teh. Iya nih kebanggaan kita dong. Oh. Lah, lu golok bawa, jas pakai lah sepatu, Teh. Astagfirullahaladzim. Cang, gimana sih, Cang? Tadi lupa Cang ini agak pakai sepatu ini. Jadi gimana nih? Kita pulang dulu apa? Jangan, Dewan udah mau datang. Ayo, Daripada ayo. saya telat, minjem aja mata Samit. Ya udah, ayo Amit punya kali ya. Ayo, ayo. Astagfirullah, aneh bisa lupa gini ya. Apa ini penting? Oh, nanti ada Pak Dewan mau datang. Cepetan ya. Nah, itu dia datang. Cepetan dulu sini. Assalamualaikum. Lam. Udah datang Pak Dewannya udah. Lah, ini lagi disiapin gimana sih? Lambat banget. Bang, ini sekarang nih, aneh lupa pakai sepatu dari rumah. Udah golok aneh bawa, sepatu nggak kepake. Lupa dia. Aduh, gimana sih? Ani nggak punya sepatu nih. Kenal jepit aja. Kalau gitu ke rumah dulu deh. Biar nanti anak-anak yang beresin masalah tenda. Yuk, Oke, ke rumah. siap, siap, siap. Ayo, ayo. Aduh. Pusing, pusing Pak Dewan gini nih kalau mau datang kita yang repot. Ribet banget ini. Ini dulu. Repot. Nah, ini ngomong-ngomong mas kawinnya apa ini, Cang? Mas kawin. Mas kawin apaan sih maksudnya, Cang? Ya kan si Cang aneh kan mau nikah lagi katanya. Astagfirullahaladzim. Di situ katanya mau menyambut Pak Dewan. Makanya nih RTSM siap-siap bawa isak tenda. Gua dapat info itu dari Bang Udin. Jadi bukan gara-gara ente mau kawin, Cang? Bukan. Gini, gini, gini. Saya dapat info dari Pak Mor. Iya. Pak Mor dapat info dari Kacur. Gimana? Kacur lagi. Udin kacur. Pamor kacur. Wah, ada yang gak beres nih. Pamor kacur. Udin kacur. Wah, kerjain lagi nih. Nah, itu kacur itu. Iya. Wah, Cor, wah, sini, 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 sini. Kacur tuh. Iya itu dah. Wah, kebeneran nih ada RT. Sini. Nih Pak Dewan, kenalin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Pak Dewan, kenalin RT Samit. RT Jamal, RT Nai, RT Ajat. Nah, ini Pak Dewan yang gue bikin domisili. Cur, jangan sekarang deh, Cur. Kayaknya ada golok segala, kayaknya lagi nggak kondusif nih. Lain kali aja dah. Ya, Pak Dewan. Jadi ini Pak Dewannya nih. Pan, kita lari. Soalnya RT-nya lagi pada ngamuk. Iya, ayo, ayo, Pak Dewan, ayo, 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 ayo.